El grito de mi madre aún resuena en mis oídos como el eco de una campana rota. Eres una vergüenza para Dios y para esta familia, Julián. No vuelvas nunca más. Me arrastraron hasta la puerta de la Catedral de Murcia esa noche de verano, cuando el calor sofocante de la huerta se mezclaba con el olor a incienso rancio, y me soltaron como si fuera un bulto de basura envuelto en mi propia piel. Caí de rodillas sobre el empedrado, el corazón latiéndome en la garganta, mientras las sombras de mis padres se perdían en la plaza, dejando atrás solo el silencio acusador de las gárgolas que me miraban desde lo alto. No sé cuánto tiempo estuve allí, acurrucado en el banco más cercano, con las manos temblando sobre las rodillas, sintiendo como el mundo se desmoronaba a mi alrededor como las murallas antiguas de la ciudad. Murcia, mi hogar eterno, de pronto se sentía como un laberinto de secretos que yo mismo había cavado con cada mirada robada a los chicos en la plaza del Cardenal Belluga. Ser gay en esta tierra de procesiones y crucifijos no era solo un pecado, era una traición al linaje de mi familia, a los abuelos que habían luchado en la guerra civil por un Dios que ahora me escupía de vuelta. Y entonces, en medio de esa oscuridad pegajosa, una voz ronca, como el roce de las olivas contra el viento, cortó el aire. ¿Estás herido, hijo? Ven, no te quedes ahí como un alma en pena. Me incorporé despacio, los ojos nublados por las lágrimas, y allí estaba ella, doña Carmen. Una mujer de unos 60 años con el rostro surcado por arrugas que contaban historias de viudas y vendimias, envuelta en un mantón negro bordado con hilos de plata que olía a jazmín marchito. No era una santa de postal, era la dueña de la panadería en la calle Trapería, esa que siempre me regalaba un bollo de anís cuando pasaba de niño. Sus ojos, del color del río Segura en invierno, me miraron no con lástima, sino con una furia contenida contra el mundo que me había arrojado a sus pies. Levántate, Julián. No eres un pecado, eres un hijo de esta tierra, como el trigo que pisamos en Semana Santa. Ven a mi casa, antes de que la noche te trague. La seguí como un perro perdido, tropezando con las raíces de los plátanos en la plaza, mientras el eco de las campanas de la catedral marcaba las 11. Su casa era un rincón olvidado en el barrio del Carmen, con paredes encaladas que rezumaban historia y un patio interior donde las macetas de geranios rojos luchaban por la luz. Me sentó en una silla de mimbre junto a la mesa de la cocina, donde el vapor de un pote de cocido subía como una ofrenda, y me sirvió un vaso de vino tinto de yecla sin preguntar. Cuéntame, muchacho. ¿Qué demonios han hecho esos burros de tu familia? Y así, entre sorbos que quemaban la garganta, le conté todo. Las noches en que me escapaba al río para besar a un chico llamado Miguel en la oscuridad, como mi padre lo descubrió al encontrar una carta arrugada en mi chaqueta. Las palabras que volaron como cuchillos en la cena familiar, maricón. Nos has deshonrado ante el Señor. Y el portazo final que me dejó en la calle con nada más que la ropa que llevaba puesta y un corazón hecho trizas. Doña Carmen no interrumpió, solo asentía, sus manos callosas apretando el borde de la mesa como si quisiera estrangular a los fantasmas de mi pasado. Cuando terminé, se levantó y me abrazó con una fuerza que olía a harina y a tierra fértil, murmurando: «Ay, mi niño, aquí en Murcia hemos visto guerras peores que esta. Tu madre es una tonta devota, y tu padre, un macho de pacotilla que confunde el miedo con la fe. Quédate conmigo. Mañana buscaremos trabajo en las huertas, y quién sabe, quizás el destino te traiga un amor que valga más que todas sus cruces». Esa noche dormí en su sofá, envuelto en una manta tejida a mano, soñando con rostros borrosos que se inclinaban sobre mí con promesas de ternura. Los días siguientes fueron un torbellino de rutina que me salvó de ahogarme en la desesperación. Doña Carmen me presentó a su sobrino, un jornalero en las Naranjas de la Vega, y pronto mis manos, antes suaves de estudiante de arquitectura en la Universidad de Cartagena, se endurecieron bajo el sol implacable, arrancando frutos maduros que goteaban jugo como lágrimas dulces. Murcia bullía a mi alrededor, las procesiones de la Semana Santa se acercaban, y el aire se llenaba de incienso y de los cantos de las saetas que subían desde los balcones. Pero en mi interior, el vacío persistía. Cada noche, al cerrar los ojos, veía el rostro de mis padres desvaneciéndose en la penumbra de la catedral, y me preguntaba si alguna vez me perdonarían, o si yo mismo podría perdonarme por ser quien era. Fue en una de esas tardes de vendimia, cuando el calor hacía que el aire ondulara como un velo, que lo vi por primera vez. Raúl. Estaba inclinado sobre un árbol de limoneros, su camisa blanca pegada al cuerpo por el sudor, revelando músculos forjados en el trabajo duro y una cicatriz fina que serpenteaba por su antebrazo como un río seco. Tenía 28 años,
ojos verdes como los olivos de Cieza, y una risa que tronaba como un trueno lejano cuando contaba chistes sobre los capataces avaros. Era de Alcantarilla, un pueblo cercano donde las fiestas patronales duraban hasta el alba. Y había venido a Murcia huyendo de deudas y de un matrimonio fallido que nadie mencionaba. El nuevo. ¿Sabes diferenciar un limón maduro de uno que aún sueña con ser naranja?, me gritó desde el otro lado del surco, y yo, ruborizado hasta las orejas, le lancé uno que aterrizó en su pecho con un plaf jugoso. Nos reímos como idiotas, y en ese momento algo se rompió dentro de mí, una grieta por la que entró la luz. Hablábamos durante las pausas, sentados bajo la sombra de un algarrobo, compartiendo pitillos y botellas de agua tibia. Me contó de su infancia en las chabolas del extrarradio, de cómo su padre, un minero jubilado, lo había moldeado a golpes para que fuera hombre de verdad, y de las noches en que escapaba al cine de la plaza para soñar con películas americanas donde los besos no eran tabú. Yo le hablé de mi familia, de la catedral que se había convertido en mi calvario, y de doña Carmen, esa madre postiza que me había rescatado de las sombras. «Eres valiente, Julián», me dijo una vez, su mano rozando la mía por accidente, o no, mientras pelaba una naranja. En esta tierra, ser uno mismo es como plantar olivos en arena, duele, pero si arraiga, nada lo arranca. El romance floreció despacio, como las flores de azahar en primavera, en gestos robados, una mirada prolongada durante la siesta colectiva, un roce de hombros al cargar las cajas en el camión. La primera vez que nos besamos fue en el río Segura, al atardecer, cuando el agua reflejaba el cielo en tonos de fuego. Estábamos solos, sentados en la orilla de guijarros, y él me tomó la cara con manos temblorosas, sus labios salados por el sudor y la fruta. Fue un beso torpe, urgente, lleno de todo lo que habíamos reprimido, el miedo a ser vistos, el anhelo de ser tocados sin culpa. «Te quiero, joder», murmuró contra mi boca, y yo respondí con un sollozo ahogado, porque por primera vez en meses, sentí que pertenecía a algo más que a mi propia soledad. Pero el paraíso de Murcia no era inmune a las tormentas. Doña Carmen lo sabía todo, me había visto volver a casa con los labios hinchados y los ojos brillantes, y una noche, mientras freía croquetas en la sartén, me dijo: «Ese Raúl tiene buen fondo, pero cuidaos. Esta ciudad tiene oídos en cada esquina, y lenguas que chismorrean más que las palomas en la torre de la catedral». Tenía razón. Una semana después, durante la feria de Murcia, cuando las calles se llenaron de farolillos y el olor a churros fritos, oí los rumores: «El hijo de los López anda con un marica de la huerta». No sabían que era yo, pero el veneno se extendía como la niebla del río. La primera grieta llegó de forma sutil. Raúl empezó a llegar tarde a nuestras citas clandestinas en el jardín de Floridablanca, alegando turnos extras en las naranjas. «Es el capataz, amor, no confíes en mí tanto», decía con una sonrisa que no llegaba a sus ojos. Yo lo creía, porque el amor es ciego como un toro en la plaza, pero en el fondo, un nudo se formaba en mi estómago. Una noche, después de una discusión tonta sobre si debíamos ir a la procesión de la Virgen de la Fuensanta, yo quería ir por tradición, él por miedo a las miradas, me confesó algo que me heló la sangre: «Julián, mi exmujer, Laura, ha vuelto a Alcantarilla. Quiere que volvamos, por el niño que espera. Dice que fue un error lo nuestro, que yo soy normal y ella me necesita». El mundo se detuvo. «Laura. Un niño. Raúl, padre». Me senté en el borde de la cama de doña Carmen, que fingía dormir en la habitación contigua, y lloré hasta que el alba tiñó las persianas de rosa. Al día siguiente, lo confronté en el campo, entre los limoneros que ahora parecían testigos mudos de mi humillación. «¿Es verdad? ¿Vas a dejarme por una familia que ni siquiera quieres?». Él bajó la mirada, arrancando una hoja con dedos nerviosos. «No es tan simple, Juli. Ella está embarazada, y mi familia. Mi padre me mataría si supiera lo nuestro. Tú eres mi sol, pero esto es la realidad, coño. ¿Qué haríamos? ¿Vivir como ratas en un agujero?». La traición dolió como un navajazo en la oscuridad. Pasé días en un limbo de rabia y nostalgia, trabajando como un autómata, ignorando sus mensajes garabateados en servilletas que encontraba en mi bolsillo. Doña Carmen me consolaba con tazas de chocolate espeso y palabras que cortaban como el viento de levante: «Los hombres como él son como el vino de mesa, embriagan al principio, pero dejan resaca. Tú mereces un amor que no huya.
Pero yo no podía odiarlo del todo. En mis sueños, aún sentía su aliento en mi cuello, y en las vigilias, me preguntaba si yo era el error en su ecuación de vida normal. El conflicto estalló en la víspera de la romería de la Virgen, cuando Murcia se convertía en un mar de mantillas y trajes de huertano. Yo había decidido no ir, pero doña Carmen insistió: ve, hijo. No dejes que el miedo te robe la fiesta de tu tierra. Me vestí con el traje tradicional que ella había remendado, el chaleco bordado que olía a alcanfor, y me uní a la procesión desde la distancia, el corazón latiendo al ritmo de los tambores. Fue entonces cuando lo vi, Raúl, de la mano de Laura, su vientre apenas abultado bajo el vestido floreado, caminando entre la multitud como si nada hubiera pasado. Ella reía, apoyada en su hombro, y él. Él me miró por un instante, sus ojos verdes suplicando perdón silencioso. La furia me cegó. Corrí hacia ellos, abriéndome paso entre los devotos que murmuraban oraciones, y lo agarré del brazo con una fuerza que no sabía que tenía. «Mientes. Diles la verdad, cobarde. Diles que me amas a mí, no a esta farsa». La plaza se congeló, las saetas se interrumpieron a mitad de verso, y las miradas cayeron sobre nosotros como lluvia ácida. Laura palideció, soltando su mano como si quemara, y Raúl me empujó con violencia, susurrando entre dientes: «¿Estás loco, Julián? Vete, por Dios». Pero era tarde. Su padre, un hombretón con bigote de morsa que estaba cerca, oyó el alboroto y se acercó, los ojos inyectados en sangre. «Maricón. Has corrompido a mi hijo». El puñetazo llegó como un rayo, estrellándome contra el suelo empedrado, el sabor a sangre mezclándose con el polvo. La multitud murmuró, algunos escupiendo insultos: «Pecado nefando». Otros apartando la vista con vergüenza. Doña Carmen surgió de la nada, como un ángel vengador con su mantón ondeando, y se interpuso entre el padre de Raúl y yo, gritando con una voz que tronó sobre los tambores: «Basta, animal. Este chico es más hijo de Murcia que tú y tus prejuicios. Lo han echado de su casa por ser quien es, y tú, ¿qué? ¿Golpeas al caído? Dios ve tu corazón negro, no el mío». El hombre retrocedió, murmurando maldiciones, pero la semilla de la duda se plantó. Laura, con lágrimas en los ojos, miró a Raúl y susurró: «¿Es verdad? ¿Me has mentido todo este tiempo?». Esa noche, de vuelta en la casa de doña Carmen, con un ojo morado y el alma hecha jirones, me derrumbé en sus brazos. «Lo he perdido todo», sollocé. Ella me meció como a un niño, tarareando una coplilla antigua de la huerta: «No llores, mi vida, que el río lleva lo malo y trae lo bueno». Pero el dolor era un pozo sin fondo, y en ese pozo nadaban los fantasmas, mi familia, que ahora seguramente había oído los chismes y me maldecía desde su casa en el centro, Raúl, dividido entre el deber y el deseo, y yo, Julián, el gay de Murcia que había soñado con un amor puro y se topaba con traiciones que dolían más que los golpes. Los días después de la romería fueron un purgatorio personal. Murcia, con su sol que quema como un juicio divino, parecía conspirar contra mí. Cada esquina traía un recuerdo de Raúl, cada procesión un eco de insultos. Doña Carmen me obligó a quedarme en casa, aplicándome compresas frías en el ojo hinchado mientras me contaba historias de su juventud, de amores prohibidos en las cuevas de Calblanque donde los gitanos bailaban sevillanas bajo la luna. El amor verdadero no se rinde ante un puñetazo, hijo. Pero el falso. Ese se deshace como humo. Yo asentía, pero en mi mente, revivía la escena una y otra vez. La mano de Laura soltándose, la mirada de Raúl que gritaba: «Lo siento», sin palabras. ¿Era yo el villano por haberlo expuesto? ¿O él, por haberme hecho creer en un futuro que nunca planeó? Una mañana, mientras pelaba patatas en la cocina, un ritual que doña Carmen decía que curaba el alma, oí un golpeteo en la puerta trasera. Era él. Raúl, con el rostro demacrado, barba de 3 días y una botella de vino medio vacía en la mano, oliendo a arrepentimiento y a tabaco rancio. «Julián, por favor, déjame explicar». Doña Carmen, que estaba en el mercado, no estaba allí para interponerse, así que lo dejé entrar, el corazón martilleando como un tambor de Semana Santa. Se sentó en la silla que crujió bajo su peso, y las palabras salieron en tropel: «Laura se ha ido». Al enterarse de todo, dijo que no podía criar a un hijo con un mentiroso. «Mi padre me ha echado de casa, me llama traidor a la sangre. Todo por ti».
No, por nosotros. Te amo, joder, más que a mi propia vida. Fui un cobarde, quise complacer a todos, pero al final lo perdí todo. Sus ojos, esos ojos verdes que me habían cautivado entre los limoneros, ahora brillaban con lágrimas que no caían. Me acerqué, tocando su mejilla áspera, y el beso que siguió fue diferente, no dulce como el primero en el río, sino desesperado, como si bebiéramos el uno del otro para no ahogarnos. Caímos en el sofá, nuestras manos explorando cuerpos que conocíamos de memoria pero que ahora parecían nuevos, marcados por las cicatrices de la traición. No me dejes ir, murmuró él contra mi piel, y yo, en un arrebato de locura romántica, respondí, nunca. Somos de esta tierra, Raúl, resistimos como los olivos en la sequía. Esa tarde hicimos el amor con la ventana abierta al patio, el sol filtrándose en rayos polvorientos. Y por un momento, Murcia fue nuestro Edén privado. Pero la felicidad efímera es como el azahar, hermosa, pero efímera. 2 semanas después, llegó la carta. Mi madre, con su letra temblorosa y perfumada a lavanda, escribía desde la casa familiar, hijo, hemos oído los rumores. Tu padre está enfermo, el corazón no aguanta la vergüenza. Ven a casa, arrodíllate ante el altar y jura que dejarás esa abominación. Dios perdona a los arrepentidos. La leí en voz alta a Raúl, que fumaba en el umbral, y su rostro se endureció como la sierra de Espuña en invierno. Ve, Julián. Habla con ellos. Yo esperaré aquí, con Carmen. Quizás sea hora de que sepan que no eres un demonio, sino un hombre. La decisión me desgarró por dentro. ¿Volver a la casa donde me habían expulsado como a un leproso? Enfrentar a mi padre, ese gigante de pocas palabras que me había enseñado a montar en bicicleta en la rambla del malecón, pero que ahora me veía como un pecado andante. Doña Carmen, al enterarse, me preparó un cocido reforzado y me dijo, el perdón no es debilidad, hijo. Es el puente sobre el Segura. Pero no vayas solo, lleva tu verdad, no sus mentiras. Así que fui, solo, en el autobús que serpenteaba por la ciudad, el nudo en la garganta creciendo con cada campanada de la catedral que dejaba atrás. La casa estaba igual, las azulejos andaluces en el patio, el limonero que mi abuelo plantó antes de la posguerra. Mi madre abrió la puerta con los ojos rojos, abrazándome como si yo fuera un niño perdido, pero mi padre, postrado en la cama con el rostro ceniciento, solo gruñó, habla, muchacho. ¿Vienes a confesar o a rematarme? Me senté a su lado, el aire cargado de olor a medicinas y a rosarios, y le conté todo, el amor por Raúl, la traición que me había llevado a la calle, la mujer que me había salvado como una madre verdadera. No soy un pecado, padre. Soy tu hijo. Y te quiero, aunque me hayas roto. Él cerró los ojos, una lágrima surcando su mejilla arrugada. En mi juventud, luché por esta familia, por la iglesia que nos dio pan en la hambruna. Creí que el amor era deber, no esto. Pero verte así, solo y fuerte, me hace dudar de mis certezas. Hablamos hasta la noche, palabras que fluían como el vino en una boda huertana, y al final, me tomó la mano, quédate esta noche. Mañana, trae a ese Raúl. Quiero conocer al hombre que te ha hecho sonreír de nuevo. Salí de allí con el alma más ligera, pero una sombra persistía, era genuino. ¿O solo el miedo a la muerte lo ablandaba? Al volver, encontré la casa de doña Carmen vacía, solo una nota en la mesa, he ido a la huerta con Raúl. Cena fría en la nevera. Cuídate, mi niño. Sonreí, imaginándolos charlando sobre vendimias y vendetas familiares. Pero al día siguiente, cuando fui a recogerlo para llevarlo a casa de mis padres, Raúl no apareció. Esperé horas bajo el sol, el teléfono mudo, hasta que un vecino, un viejo chismoso de la calle Arenal, me detuvo, tu amigo, el de Alcantarilla, lo vi anoche en la estación. Con una mochila, rumbo a Valencia. Dijo algo de empezar de cero, sin ataduras. El mundo se derrumbó de nuevo, pero esta vez con una hazaña diferente. Corrí a la estación, el corazón en llamas, pero el tren ya había partido, dejando solo el eco de las vías. En su caseta de jornalero, encontré una carta, Julián, lo intenté. Fui a ver a tu familia anoche, solo, para pedir su bendición. Tu padre me miró como a un ladrón y me dijo, mi hijo merece un hombre de verdad, no un fugitivo como tú. Me rompió, amor.
No puedo competir con su sombra, ni con la mía. Te amo demasiado para arrastrarte a mi caos. Vive, por favor. Encuentra la paz en esta Murcia que tanto te duele. Raúl. La traición final fue un puñal envenenado. Me tumbé en el suelo del patio, bajo las macetas de geranios que doña Carmen regaba con amor. Y lloré hasta que no quedó nada. ¿Cómo podía amarme y huir? ¿Era yo el problema, mi familia el ancla que lo ahogaba? La noche cayó como un manto negro, y en la oscuridad, oí pasos. Doña Carmen, de vuelta del mercado, se arrodilló a mi lado. Lo sé todo, hijo. Vino a mí antes de irse, llorando como un crío. Dijo que eras demasiado bueno para su vida rota. La miré, el odio burbujeando. ¿Por qué no me detuvo? ¿Por qué me dejas solo otra vez? Ella suspiró, acariciando mi cabello, porque el amor, a veces, es soltar. Pero tú no estás solo. Tienes a tu padre esperándote, y a mí, que te veo no como un pecado, sino como el hijo que el cielo me negó. Al amanecer, con el río Segura susurrando promesas de renovación, tomé la decisión más difícil. No lo buscaría. En cambio, llamé a mi madre y le dije, venid a casa de Carmen. Traed a padre. Es hora de que esta familia se reconstruya, no sobre mentiras, sino sobre verdades. Ellos llegaron al mediodía, mi padre en silla de ruedas, mi madre con un pastel de la huerta que olía a infancia. Doña Carmen los recibió con brazos abiertos, sirviendo vino y aceitunas como si fueran viejos amigos, y hablamos. De culpas, de miedos, de un Dios que quizás era más compasivo de lo que las campanas proclamaban. El reencuentro fue torpe, lleno de silencios y de miradas esquivas, pero en el centro, latía algo nuevo, aceptación tentativa. Mi padre, con voz ronca, me dijo, perdóname, Julián. Fui un idiota, criado en tiempos de plomo. Pero verte pelear por tu verdad me hace orgulloso. Mi madre lloró, abrazándome, eres mi niño, siempre lo serás. Aunque el mundo grite lo contrario. Doña Carmen, desde la cabecera de la mesa, sonrió, bienvenidos a la familia de verdad. Aquí no hay bancos de iglesia para los perdidos, solo sillas para los que se quedan. Los meses siguientes fueron un renacer lento, como la huerta después de una tormenta de levante. Mi padre se recuperó lo suficiente para caminar con bastón por el jardín de Florida Blanca, donde ahora paseábamos juntos, hablando de arquitectura, mi sueño frustrado de la universidad, y de cómo Murcia, con sus catedrales góticas y sus huertos infinitos, era un testimonio de resiliencia. Esta ciudad ha visto moros, cristianos y ateos conviviendo, me decía, y sobrevivido. Tú también lo harás. Mi madre, más devota que nunca, empezó a ir a misa con doña Carmen, y en secreto, me confesó que rezaba por Raúl, no por su alma, sino por la tuya, para que sanes. Yo trabajaba en las naranjas, pero ahora con un propósito, ahorraba para volver a la universidad, soñando con diseñar casas que fueran refugios para los marginados, balcones abiertos al Segura donde el amor pudiera florecer sin juicios. Doña Carmen me alquiló una habitación en su casa, decorada con fotos antiguas de su juventud en las fiestas de primavera, y me enseñó a cocinar gazpacho y migas, diciendo, la comida es el lenguaje del perdón, hijo. Pero en las noches solitarias, cuando el viento traía el aroma de jazmín desde el patio, el vacío de Raúl me asaltaba como un ladrón. ¿Dónde estaría? ¿En Valencia, fingiendo una vida heterosexual con alguna mujer de ojos tristes? ¿O solo, como yo, buscando redención en botellas de vino barato? Una carta llegó en noviembre, cuando las hojas de los plátanos cubrían las calles como confeti melancólico. Era de él, postmark de Barcelona, Julián, no espero respuesta. Solo quiero que sepas que cada día despierto con tu nombre en los labios. Intenté ser el hombre que tu familia quería, pero soy un desastre. Perdí el trabajo en Valencia por pelearme con un capataz homófobo, y ahora lavo platos en un bar de la Rambla. Sueño con Murcia, con tus ojos marrones que brillan como el Guadalentín al mediodía. Si me odias, lo entiendo. Si no, búscame. Te ama, Raúl. La leí 1000 veces, el papel arrugándose en mis puños, y el conflicto renació, perdonarlo y arriesgar otro adiós. ¿O dejarlo ir como un río que se pierde en el mar? Doña Carmen me encontró llorando en el patio, la carta hecha trizas en mi regazo. Quémala si duele, dijo, encendiendo una vela de las que usaba para sus rezos. Pero no pude. En cambio,
Le conté todo, y ella, con sabiduría de viuda que ha enterrado amores, respondió, el corazón no es un banco de iglesia, Julián, no se cierra con candado. Ve a Barcelona si debes, pero ve con los ojos abiertos. El amor verdadero no huye dos veces. Mi familia, al enterarse, se dividió, mi madre suplicó que lo olvidara, ha traicionado tu confianza, hijo, mi padre, sorprendentemente, me dio un abrazo torpe, si te hace feliz, ve. Yo fui cobarde una vez, no lo seas tú. La decisión me costó noches en vela, caminando por las murallas del Carmen donde los murcianos susurran secretos al oído de la historia. Al final, compré un billete de tren, el estómago revuelto como en la primera vendimia. Barcelona me recibió con su bullicio caótico, el mar Mediterráneo azotando las playas como un amante impaciente, tan diferente de la serenidad fértil de Murcia. Encontré el bar en las profundidades del barrio gótico, un tugurio con mesas pegajosas y olor a fritanga. Y allí estaba él, sirviendo cañas con manos temblorosas, el cabello más largo, los ojos hundidos por insomnio. Julián, jadeó al verme, dejando caer una jarra que se rompió en 1000 pedazos a sus pies. La dueña gritó algo en catalán, pero él no oyó, solo corrió hacia mí, abrazándome con una fuerza que olía a mar y arrepentimiento. Hablamos en un banco del Parc de la Ciutadella, bajo palmeras que susurraban con el viento del este, y las verdades salieron como saetas en una procesión. Fui un idiota, confesó, pensé que podía ser normal por ti, por tu familia. Pero al irme, me di cuenta de que sin ti, soy nada. Barcelona es ruido, pero tú eres mi silencio. Le conté de mi padre, de la reconciliación tentativa, de cómo Murcia me había curado pero no borrado el hueco que él dejó. No prometo perfección, le dije, pero si volvemos, lo hacemos juntos, sin mentiras. Ven a Murcia, enfréntate a mi gente. Sé el hombre que merezco. Él asintió, lágrimas surcando su rostro curtido, y en ese banco, nos besamos con la pasión de exiliados que vuelven a casa. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza, tenía un último giro. Al día siguiente, cuando planeábamos el regreso, recibí una llamada de mi madre, Julián, tu padre. Ha muerto. Un infarto, anoche. Ven pronto. El mundo se tiñó de negro otra vez. Corrí al aeropuerto con Raúl a mi lado, su mano en la mía como ancla. Y aterrizamos en Murcia bajo un cielo plomizo que lloraba por mí. El funeral fue en la misma catedral donde me habían abandonado meses atrás, un cierre poético que dolía como sal en la herida. La familia al completo, tíos, primos, vecinos de la huerta, llenaba los bancos, murmurando responsos mientras el ataúd de mi padre reposaba bajo el altar mayor. Mi madre, vestida de negro como una viuda de película de Almodóvar, me abrazó al entrar, estaba orgulloso de ti, hijo. En sus últimos momentos, dijo, dile a Julián que lo quiero, y que sea feliz, sea como sea. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, y entonces vi a doña Carmen en la primera fila, su mantón negro como alas de cuervo, asintiendo con una sonrisa triste. Raúl estaba a mi lado, tieso como un soldado, consciente de las miradas que lo taladraban, el marica, que había causado el escándalo. Después de la misa, en el cementerio de nuestro Padre Jesús, bajo cipreses centenarios que olían a tierra húmeda, mi tío, un hombretón de bigote espeso, se acercó con puños cerrados, tú, el de Alcantarilla. ¿Crees que puedes aparecer aquí como si nada, después de lo que le hiciste a la familia? Raúl se irguió, la voz firme por primera vez, no le hice nada. La amé, y eso es más de lo que muchos pueden decir. Si no me queréis, me voy. Pero Julián se queda, porque es sangre de esta tierra. El aire se cargó de tensión, como antes de una tormenta en La Vega, y por un momento temí otro puñetazo. Pero mi madre intervino, su voz quebrada pero autoritaria, basta, hermano. Mi marido murió en paz, sabiendo que su hijo es amado. ¿Qué más queréis? ¿Más odio en esta familia que ya ha sangrado suficiente? El tío retrocedió, murmurando excusas, y la multitud se dispersó bajo la llovizna fina. Doña Carmen tomó la mano de Raúl, bienvenido, muchacho. Has tardado, pero has llegado. Esa noche, en la casa familiar ahora vacía de padre, nos sentamos todos, mi madre, doña Carmen, Raúl y yo, alrededor de la mesa, compartiendo un plato de perdiz estofada que mi madre había preparado con manos temblorosas. Hablamos de él, de sus anécdotas en la guerra civil, de cómo cantaba flamenco en las tabernas de la posguerra.
Raúl contó historias de su propia infancia, y por primera vez, mi madre rió, eres un charlatán. Pero pareces bueno. Era frágil, ese lazo nuevo, pero real, tejido con hilos de duelo y de esperanza. Sin embargo, el duelo trajo sus propios demonios. En las semanas siguientes, mientras ayudaba a mi madre con la casa, clasificando fotos amarillentas y muebles polvorientos, Raúl se instaló en la habitación de invitados, pero la intimidad era un lujo pospuesto. Él se sentía intruso, y yo, culpable por arrastrarlo a este circo familiar. Una noche, después de una cena tensa donde mi primo había soltado un chiste homófobo disfrazado de broma, exploté en la cocina. ¿Por qué te quedas, Raúl? ¿Por lástima? ¿O por qué no tienes a dónde ir? Él me miró, herido. Me quedo porque te amo, idiota. Pero si esto te ahoga, vete tú. Yo reconstruiré lo que sea. La discusión escaló, palabras volando como platos rotos. Yo lo acusé de ser un mártir falso. Él de ser un niño mimado por madres postizas. Terminamos durmiendo en habitaciones separadas, el silencio de la casa amplificando el abismo entre nosotros. Doña Carmen, que visitaba a diario con bandejas de dulces, me llevó aparte al día siguiente. El amor no es un rosario, hijo, no se reza, se vive. Habla con él, o perderás lo que el destino te ha dado. Tenía razón. Esa tarde, en el malecón junto al Segura, donde el agua fluía indiferente a los dramas humanos, le pedí perdón. Tengo miedo, Raúl. Miedo de que esto sea otra traición disfrazada de familia. Él me abrazó, el viento revolviendo su cabello, yo también. Pero juntos, somos más fuertes que el río. El invierno en Murcia es un susurro traicionero, días de sol tibio que engañan, noches frías que calan hasta el hueso. Mientras la ciudad se preparaba para las fiestas navideñas, luces en la Plaza de las Flores, el olor a turrón en cada esquina, Raúl y yo reconstruíamos nuestro amor ladrillo a ladrillo. Empezamos con lo pequeño, cenas compartidas en la cocina de mi madre, donde él aprendía a hacer arroz con conejo y yo, a tolerar sus chistes malos sobre jornaleros. Mi madre, con su pragmatismo de huertana, lo aceptó de facto. Mientras lo cuides, es bienvenido. Pero si lo haces llorar, te echo con la escoba. Doña Carmen fue el pegamento invisible. Organizó una cena de Nochebuena en su casa, invitando a la familia ampliada, tíos reacios, primos curiosos, y convirtiéndola en un festín de gambas al ajillo y cordero asado que olía a perdón. Raúl, nervioso como un novio en primera comunión, brindó con un vaso de moscatel, por las familias que elegimos, no las que nos imponen. Hubo silencios incómodos, miradas de reojo, pero también risas cuando contó una anécdota de su padre minero bailando jotas en las minas. Al final de la noche, mi tío, el del puñetazo, le dio una palmada en la espalda. Eres terco, chaval. Como un murciano de pura cepa. Pero el verdadero Alto trajo un secreto enterrado que amenazaba con desenterrar todo. Una mañana de enero, mientras ordenaba el desván de mi padre, cajas de papeles amarillentos y medallas de la posguerra, encontré una carta atada con cinta roja, dirigida a el de un remitente desconocido. Querido hermano, si lees esto, es porque has muerto. Nunca se lo digas a la familia, pero yo amé a un hombre en la guerra. Se llamaba Antonio, un soldado de Lorca. Fue mi secreto, mi cruz. No juzgues a tu hijo como me juzgaron a mí. La firma, tu hermano perdido, Miguel. El mundo giró. Mi tío Miguel, el santo de la familia, el que había muerto joven en un accidente de tractor, había sido gay. ¿Cómo? ¿Por qué el silencio? Corrí a casa de doña Carmen, carta en mano, y se la mostré temblando. Ella la leyó despacio, sus ojos nublándose. ¡Ay, Dios! Lo sabía. Miguel era mi vecino de juventud. Se escapaba al río con ese Antonio, pero la vergüenza lo calló. Tu abuelo lo desheredó en secreto, y él se fue a Madrid, fingiendo una vida recta hasta el final. Lágrimas rodaron por su rostro, tu padre lo supo al final, por eso te perdonó. Vio en ti el eco de su hermano. El descubrimiento fue un terremoto emocional. Confronté a mi madre esa noche, carta en mano, y ella se derrumbó en la cocina, sollozando. Papá me lo contó en su lecho de muerte. Dijo que el odio familiar nos había robado a Miguel, y que no dejaría que te robara a ti. Pero el miedo. El miedo nos paraliza, Julián. Raúl,
que entró en ese momento con una botella de vino para cenar, nos encontró así, y sin palabras, nos abrazó a ambas. Esa noche, los tres lloramos por los secretos que habían envenenado generaciones, por los amores silenciados en nombre de un Dios que, quizás, entendía más de lo que las campanas proclamaban. El clímax llegó en primavera, durante el lavando de la huerta, cuando Murcia se viste de flores y trajes regionales para celebrar la tierra que nos nutre. Habíamos planeado una sorpresa, Raúl y yo, vestidos de huertanos con chalecos bordados y pañuelos rojos, desfilaríamos juntos en la procesión, mano a mano, desafiando las miradas. Mi madre y doña Carmen marcharían detrás, orgullosas como reinas. Pero la víspera, Raúl desapareció. No una nota, no un mensaje, solo su camioneta ausente del patio. El pánico me invadió, otra huida. ¿El peso de los secretos lo había roto? Corrí a la huerta donde trabajábamos, preguntando a jornaleros que fumaban bajo los limoneros. Lo vi en el río. Solo, gritando al agua como un loco, dijo uno. Llegué al Segura al atardecer, el sol tiñendo el agua de sangre naranja, y allí estaba, de rodillas en la orilla, sollozando, una botella de anís vacía a su lado. Raúl, ¿qué pasa? ¿Vas a dejarme otra vez? Él levantó la vista, rostro surcado por lágrimas. Encontré esto en el bolsillo de tu padre, de su chaqueta vieja. Una foto de Miguel y Antonio, besándose en este mismo río. Y una nota: no cometas mi error, hijo. Ama sin miedo. Sacó la foto, arrugada y descolorida, y me la tendió. Dos jóvenes, idénticos a nosotros en su juventud robada. Todo este tiempo, pensé que era una carga para ti, para tu familia. Que mi amor te manchaba con más secretos. Pero esto dice que somos parte de algo más grande, Julián. Que Murcia ha escondido amores como el nuestro por siglos, y ha sobrevivido. Lo abracé allí, en la orilla fangosa, el agua lamiendo nuestros pies como una bendición. Somos el legado, amor. No una maldición. Nos besamos bajo el cielo que se oscurecía, el primer beso público en ese rincón sagrado, y en ese momento, el río pareció susurrar: bienvenidos a casa. La procesión al día siguiente fue un triunfo silencioso. Caminamos de la mano por las calles empedradas, entre aplausos y flores lanzadas desde balcones, mi madre y doña Carmen ondeando pañuelos como banderas de paz. Hubo murmullos: sí, mira, los dos hombres, pero también sonrisas de mujeres que guiñaban el ojo, de abuelos que recordaban sus propios secretos. Al final, en la plaza, Raúl se arrodilló ante mí, no como en una iglesia fría, sino bajo el sol vivo: cásate conmigo, Julián. No ante un cura, sino ante esta tierra que nos vio nacer. Dije sí, con el corazón lleno, y la multitud rugió como en una final de la liga. No fue perfecto, hubo lágrimas por Miguel, dudas por el futuro, pero fue nuestro. Murcia, con su mezcla de fe y fuego, nos había forjado. Hoy, un año después, vivo en una casa que diseñé en La Vega, paredes blancas abiertas al Segura, un jardín de limoneros donde Raúl y yo plantamos nuestro primer árbol juntos. Mi madre visita con pasteles, doña Carmen nos regaña por no casarnos de verdad, y en las noches, cuando el viento trae el eco de las campanas, miro a Raúl dormido a mi lado y sé que el amor, en esta tierra de pasiones y perdones, es el verdadero milagro. No todos los finales son de cuento, algunos son de vida real, con arrugas y resacas. Pero en Murcia, donde me dejaron como un pecado en un banco de iglesia, una mujer vio un hijo. Y en ese hijo, floreció un amor que ningún secreto pudo apagar.